Күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит! Таатта улууһун талба талааннаахтара уутуйан үөскээбит үтүө-мааны дойдулара Чөркөөх бөһүөлэгин олохтооҕун туһунан мин бүгүн дьоҕурдаах дьон биэриигэ эһиэхэ кэпсиэҕим. Ол эрээри чулуу суруйааччы, устар ууну сомоҕолуур олоҥхоһут туһунан буолбатах. Чэпчэки атлетикаҕа бүтүн Россия уонна Саха сирин спордун маастара Филипп Спиридонович Гуляев диэн чаҕылхай ситиһиилэрдээх киһи туһунан сырдатыаҕым. Кини чөл олоҕу тутуһар үтүө холобура, күннэтэ сүүрүүнэн дьарыгырар дьулуура, дьоҕура бар дьон киэҥ туттуута. Аҕам саастаах киһи бэрт чэпчэкитик хамсанан хас күн ахсын дьиэтиттэн тахсаат да, үтүө үгэс оҥостон этин-хаанын уһугуннаран сэрээккэлиир идэлээх. Ол кэннэ хайаан да 24 киилэ ыйааһыннаах гиирэни үстэ көтөҕөр. Филипп Спирдунович аны көтөрдөрөн аһатар, үрүҥ аһы сиэтэн табыгынаттарар. Сүүрүүнэн дьарыгырбыта кини олох эдэр эрдэҕиттэн, ол үтүө холобура доруобуйа тупсаҕай буолан, 80 сааспын лаппа аастым диир ытык кырдьаҕас, хамсаныы киһи доруобуйатыгар туһатын бэркэ диэн билэр. Филипп Спиридонович Гуляев хас сарсыарда аайы туран сэрээккэлиир итиэннэ хаһаайыстыбатынан дьарыктанан баран күрүлүүр күнүс сүүрэ барар. Кини ардах буоллун, хаар буоллун, сайын буоллун, кыһын буоллун туохтан да толлубакка күннэтэ сүүрэр итиэннэ билин кэмҥэ сааһа 84-үгэр чугаһаан эрэр 1939 сыллаах төрүөх. Ытык кырдьаҕас төрөөбүт-үөскээбит сирэ Дьүлэй нэһилиэгэ буолар. Улуус кииниттэн Ытык Күөлтэн түөрт километр тэйиччи айаннаатахха баар. Оттон бу Октябрьскай нэһилиэгэр, ол эбэтэр Чөркөөх бөһүөлэгэр кини күтүөт. Чөркөөх кыыһын көргөн ыла манна Чөркөөххө кэлбитим. Биэһинчи сыл буоллаа дии. Быйыл үбүлүөйбүт, кыһыл көмүспүт балаҕан ыйыгар. Сүүрүнэн бастаан оскуола дьэ хайыһардыыр этим, волейбол оонньуур этим. Баскетбол уонна кылгаска сүүрэр этим. Хаамай уһуна балтараа тыһыынча. Онтон бу манна кэлин ким Жерготов Егор Егорович диэн ЯГУ-ну бүтэрэн кэлбитэ. Ол киһи кэлэн кулууп тэрийбитэ. Онно дьэ хомулламмыт бары Таатта диэн сүүрүү сүүрүүнү таптааччылар кулууптарын тэрийэн онно дьэ сүүрбүппүт күрэхтэһиигэ илдьэбит агитпробег саха сирин үксүн кэрийбиппит агитпробегтаан уонна туохха 89 сыллаахха дуу Үөһээ Бэстээх уонна Дьокуускай онно сүүрбүппүт. Онно сүүрэммит хамаанданан бастаабыппыт Таатта кулууп. Онтон агитпробекка сылдьар этибит уонна күрэхтэһиилэргэ куоракка киирэр этибит. Күрэхтэһиилэргэ наар кыттар этибит. Онтон хас сыллаабыта буолла Москва барбыппыт суукка сүүрэ биир суукка Онно мин бэйэм хааччылаах таба иккис буоттум. Москва иккитэ сылдьыбыппыт. Иккитэ сууккалаахха уонна Санкт-Петербурга эмиэ биир сууккалаахха «Испытай себя» диэн сүүрүүгэ кыттыбытым ээ. Онно эмиэ хаастарынан араараллар. Инньэ эмиэ иккис буоттум ээ. Москва куоракка суукканан сүүрүүгэ кыттан Филипп Спиридонович чэпчэки атлетикаҕа Россия спордун маастарын нуорматын толорбута. Онно сылдьан бэрт элбэх спортсмены да көрбүтэ, уһуннук сүүрүүгэ дьулуура да улааппыта. Онтон аны Саха сирин спордун маастарын нуорматын толоруу диэн туһа туспа этэ. Дьокуускайтан Мииринэйгэ диэри тиийиэхтээххин. Онно Бүлүүкүн Хэмэһэминэбис салайааччылаах. Маастарыскай нуормалаах Мииринэйгэ дылы сүүрбүппүт ээ. Ол сүүрэн этэҥҥэ кэлэн маастар буолбут ол Жиркотов Егор Егорович мин онно манна билиим баар Слепцов кимни Никипер диэн. Ол сүүрүк эмиэ манна олорор. Ол онно маастар буолпут бары. Нуормалаах онно нуормаан тутуспатаххына биэрбэттэр. 30 километры сүүрээн күн аайы. 32 километры. Филипп Гуляевы кытта киин куораттан Мирнэйгэ диэри тэҥҥэ сүүрсүбүт дьонтон биирдэстэрэ Егор Егорович Жерготов. Кини Таатта улууһун Чөркөөҕөр төрөөн-үөскээн, биһигин ыйаан өр сылларга эҥкилэ суох үлэлээбитэ. 2010 сылтан бэттэх Дьокуускай куоракка Саха гимназиятыгар ОБЖ уруогун, ол эбэтэр олоххо-дьаһахха куттал суох буолуутун хааччыйар уонна сэрэхтээх сылдьыыга үөрэтэр-такайар. Итиэннэ туран гимназия иһинэн ону ааһан Дьокуускай куорат киин уокуругар Аҕа сүбэтэ диэн баарын иилиир-саҕалыыр бэрэссэдээтэл кини бэрдэ, салайааччы кини сатабыллааҕа буолар. Бу чөл олоххо сүүрүү-көтүү киһи доруобуйатыгар наадалаах. Онон холобур эһиги бэйэҕит эткит эт-хаан өттүнэн сайдаргытыгар именно бу биһиэхэ спорт туһалыыр. Егор Жерготов оҕолорго өрүүтүн чөл олоҕу кэпсиир, спорка угуйар киһи. Бэйэтэ сүүрүүгэ республикатааҕы элбэх күрэхтэр кыайыылаахтара, Уһук Илин федеральнай уокуругун аһаҕас чемпионатын призера, республикабыт спордун маастара, үтүөлээх учуутала, Сэбиэскэй кэм эрдэҕиттэн чололоҕу тутуһууга ыҥырар уонна сүүрүүгэ угуйар медик 82 диэн устудьуоннар бастакы агитационнай сүүрүүлэрин тэрийсибит киһи. Ону да таһынан эҥин элбэх тэрээһиннэргэ кыттыбыта, кыайбыта. Кини Филипп Гуляевы Чөркөөхтөр саамай күөн туттар көҕүлээччи киһибит, үтүө холобурбут диир. Филипп Спиридонович биһиэхэ Тааттаҕа 1972 сыллаахха Туора Күөлтэн биир улууска олордохтор. Туора Күөлтэн биһэ дьиийбитин Лебедева Антонина Алексеевнаны кэргэн ылан биһиэхэ күтүөт буолан кэлбитэ. Уонна онтон ыла күн бүгүҥҥээҥҥэ ылы биһиэхэ Чөркөөххө кини болуотунньугунан үрдээх элбэх тутууну ыытан, ол быыһыгар спордунан дьарыктанан, дьэ бу 1985 сыллаахха аан бастакы пробегы тэрийбиппит. Манна бу тураллар Филипп Спиридонович уонна Никандр Дмитриевич Слепцов бу биһиэхэ Чөркөөххө икки Россия спордун маастарын нуорматын толорбут дьоннор. Кинилэр сууккаҕа сүүрүүгэ Москваҕа Лужники спорт комплекска толорон тураллар. Ону ханна даҕаны ыраах барбаккалар эрэ стадион иһигэр сүүскэ сүүстэ биир хаҥас өттүгэр, сүүстэ уҥа өттүгэр эргиэннэр дьэ бу нормативы толороннор кинилэр спорт маастарын нуорматын толорон удостоверениелаах дьиҥнээх спорт маастара буолаллар. Да бу Филипп Спиридонович кэлиэҕиттэн оттон эдэр ыччакка оччотооҕу кэмнэргэ агитация, бу ЗОЖ, здоровый образ жизни, именно урукку кэмнэргэ конечно, арыгыны иһии, табаҕа тардыы үрдээх маассабай этэ. Онно бу нэһилиэккэ үрдээх элбэх үлэни ыыппыт дьоннор. Онно биһиги клуб любителей бега диэн бу сүүрүүнү таптааччылар кулууптарын тэрийэммит. Онтон билигин Саха сирин 16 спордун маастара уонна үс Россия спордун маастара ити биир кулууптан таххыбыттара. Ону Таатта 15 диэн ааттаах этибит. Аан бастакы сүүрүүбүт бу Амма улууһугар саһыл сыһыыга буолбута. Онтон чугас сытар Уус Алданы, Чурапчыны, Томпону, Ону таһынан кэнники Өлүөхүмэҕэ тиийэ, Өймөкөөҥҥө тиийэ биһиги сүүрүктэрбит билигин үрдээ үчүгэйдик дьэ бу сүүрэ сылдьаллар. Филипп Спиридонович биһиэхэ холобур буолар. Кини билигин бу төһө даҕаны 80-уттан таҕыстар билиҥҥээҥҥэ да күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы спордун бырахпакка эдэр ыччакка холобур буолан пенсионердарга, саастаах да дьаҥаны дьоннорго бу сүүрүөххэ сөп эбит киһи доруобуйатын бэйэтин туһугар диэн өй-санааны уга сылдьар. Билигин кини күн бүгүҥҥээҥҥи ылы күн аайы түөртүү-биэстии километры кыйыга дылы сүүрээччи. Онон холобур биһиэхэ кини холобур буолар бу биһиги сүүрүүнү таптааччылар кулууптара куруутун баар уонна оттон оҕолорго, эдэр ыччаттарга холобур буолар буоллаҕа. Уопсайынан Бу спорт туһунан эттэххэ, биһиэхэ Чөркөөх орто оскуолатыгар бу мин туохпун көрдөрүөхпүн сөп, зачетная классификационная книжка спортсмена диэн бу манна Манчаары Көстөкүүнүбүс уонна Көстөкүүн Көстөкүүнүбүс Матаннаанап диэн үрдээ үчүгэй физкультура учууталлара ыыппыттара. Оччотооҕу мин бэһис кылаастан онус кылааһы бүтэриэхпэр дылы бу первый разряды толоруохпар дылы республикаҕа призер хайаабытым барыта бу манна хурулла сылдьар бириэмэтинэн онно дусо урожай манна куоракка илии баттыыллар эбит кинилэр манна кэлэн бу квалификационнай книжканы толоттороллор этэ. Вот онон бу билигин бу билигин киирбит ГТО нормативтара биһиэхэ оччолортон олох бу ирдэнэр уонна толоруллар этилэр. Хас биирдии үөрэнээччи ону тугун удостоверениетын уонна значогун илдьэ Миэхэ бу билигин баар, бу биһиэхэ көрөргө курдук биһи гимназиябыт музейыгар олоробут. Манна холобур мин бу докуменнарбын барытын манна хаалларабын. Оҕолор көрө сылдьалларын курдук уонна физкультура учууталлара бу маны урукку учууталлартан опыт ылан олоххо киллэриэхтэрин сөп диэн аныыбын. Маныаха Егор Егорович билигин бэйэтэ бар дьоҥҥо үтүө холобур, кини Чөркөөхтөр киэҥ туттан оҥорбут айымньыларыгар YouTube ханаалга хаартыската баар, уһуҥҥа сүүрүк Филипп Гуляевтыын бииргэ түспүт түгэн онно элбэх. Төрөөбүт Чөркөөхпүт өбүгэ саҕаттан уос номоҕор киирбит ат күүстээх, кус быһый, сылбырҕа түргэн туттунуулаах, уһун тыыннаах, өй уонна күүс дьүөрэлэһэр умсулҕаннаах, кэмҥэ кэрдиигэ бэриммэт дьоннордоох. Быһый Соппуруон, Ньоҕой Ньукулай, Кытыгырас Сиидэр диэн быһый дьоннор олорон уос номоҕо буолан ахтыллаллар. Ааспыт үйэ аҕыс сылларыттан биһиги нэһилиэкпитигэр сүүрүү алыбыгар ыллаттаран Чөркөөх, Таатта, Саха сирэ, Россия стадионнарыгар, трассаларыгар тилэхтэрин суолун хаалларан күөн күрэс угуйар суолугар туруммут, сүүрүүгэ спорт маастарын нуорматын толорбут үтүөкэн дьоннордоохпут. Кинилэр тулуурдаах, дьаныардаах, эт-хаан эрчийиитин нөҥүө ааспыт, сылайары билбэт, быстыбат сындааһыннаах, чөл олоҕу өрө туппут бастыҥтан бастыҥ дьоммут. Күннэтэ тутуһуллар эрчиллии, дьарык, туруоруммут сыалга бэриниилээх буолуу, сүүрүүк киһи булгуллубат хаачыстыбата. Сүүрүк киһи булгуллубат хаачыстыбатын өрө туппут дьон манна балай да баар, маныаха Силип Испирдиэнэбис бэйэтэ идэ оҥостон илдьэ сылдьар баай уопута олоҕор туһалааҕын туһунан аҕыйах тылынан сырдатан биэрдэ. Филипп Спиридонович, оттон сүүрүү холобура киһиэхэ доруобуйатыгар туһатынан билэр буоллаҕын. Ити туһунан сырдат эрэ. Билэн бэ буолла. Туох сүүрүү туһалыыр, олох чуолкай туһалыыр эбит. Мин, например, үөлээннээхтэрим билигин 84 дьон кырдьан бутун дьиэлэриттэн таххыбаттар ыталлар. Ойку-дьойку бөҕө буолаллар. Иннинэн улаханнык туһалыыр. Мин билигин бу 84-пэр сылдьабын, сүүрбүтүм быданнаатаа дии. Уонна сарсыарда эбэһээтиннэ туохтуубун хамнанабын, эрэкэлиибин. Сарсыарда сүүрбэппин, күнүс сүүрэбин ээ. Ити тоҕо сарсыарда сүүрбэккиний? Үлэ-хамнас, хотоммун көрөбүн, кууруссалардаахпын, хотоннордоохпун. Оту онно иһин бириэмэ барар. Онтон дьэ аһан иһэн хоккутуйан бараммын хоккутук күүрэбин. Дьонум дьонум поддержкалыыллар абытай. Кэргэним абытай бүтүн инньэнэн сылдьар буоллаҕым дии. Онно-манна барыты. Аха ириэттэ үксүн кэрийдик пробегтааммыт. Инньэнэн сүүрүү туһалыыр. Ынырык сүүрбэтэхпинэ хайда эрэ муода буолабын ээ. Онтон сүүрдэхпинэ хайта эрэ чыккас гына түһэбин ээ. Кыһыннары сүүрэбин. Биэһим буллун, түөлүм буллун бу манан трассанан. Уонна улахан ити 65 биэс буолла туохха сүүрэбин. Кыыска баар иннэ көрбүккүт итиннэ сүүрэбин. Эбэһэ итиннэ сүүрэбин онно. Сарсыарда эбэһээт тэрээккэ итиннэ дьиэм таһыгар кырата хамнанабын ээ. Уоннаттан дьиэ кэргэним оҕолоохпун үс биир кыыс, икки уол, биир уолум куоракка баар, үлэлиир туохха ким эрэ диэн тэрилтэ. Хаарта оҥоробут дииллэр дии. Куораты, уулуссаларын иһин туохтарын. Биир уолум манна баар ээ. Сиэннэрдээхпин, биир сиэним манна баар. Сэттискэ үөрэнэн быйыл. Бэйэм сүүрбүтүм отто. Быданнаатаа дии бу Хатыы сылдьааччыбын. Сатыы сылдьар геройбут күннэтэ тахсан трасса кытыытынан бөһүөлэк иһинэн сүүрэрин бэрт элбэх киһи кыһын даҕаны, сайын даҕаны көрөн сүргэтэ көтөҕүллэр. Чэпчэки атлетикаҕа Россия уонна Саха сирин спордун маастарын туһунан Чөркөөх олохтооҕо Александра Вырдылина өбүгэтиттэн саҕалаан билэр. 84-үгэр үктэммит ытык кырдьаҕас удьуорун анаарар. Гуляев Филипп Спиридонович биһиэхэ бу ыаллыы олорор Дьүлэй нэһилиэктэн күтүөт буолан кэлэн олорор кырдьаҕас Чөркөөххө. Кинини төрдө-ууһа бу Дьүлэй нэһилиэгэ аатырар Гуляевтар сыдьааннара. Ол курдук аҕата Спиридон Миронович диэн бэйэтэ кыахтаах мас ууһа киһи эбит. Кинини кэпсииллэр ити Дьүлэй нэһилиэктэрэ бу аҕата сылгы үөрүттэн атыыры араарар күүстээх быһый киһи дииллэр эбит сөп. Уонна буоллаана сүрдээх оҥорбут бу холкуостааһын саҕана кини уус буолан оһуору-мандары, таҥара остооллору нин сүбэти оҥорор бэйэтэ мас ууһа эбит сөп. Ол иһин булаана бу Филипп Спиридонович бэйэтэ кини аҕатыттан удьуордаан этэргэ атаҕар быһый уонна мас ууһа. Быйыл кинилэр бу Антонина Алексеевналыын ыал буолбуттара биэһэн сыллара буолла юбилейдаах. Ол курдук биһиэхэ бу кырдьаҕас Чөркөөххө күтүөт буолан кэлиэҕиттэн дьиэ-уот туттан сиэдэрэй олбуордаах таһаалаах ыал аҕата буолан олорор. Уонна куруут куруутун хайа баарар дьыл кэмигэр кини сүүрэрин ордорор. Биһи кыра да сылдьан кини сүүрэрин элбэхтэ көрбүт, истибит дьон буолабыт. Кини былаана бу урукку сэбиэскэй кэм эрдэҕинэ агитпробег диэҥҥэ бэйэтэ этии киллэрэн томпонон, Өймөкөөнүнэн сүүрэллэр этэ. Бу Чөркөөххө Таатта совхоз эрдэҕинэ Кыайыы юбилейдаах сылларыгар агитпробегтары тэрийэннэр элбэхтэ сүүрбүт дьоннор. Кинилэр үс оҕолоохтор. Эдэр дьоннор биһиэхэ эти «Мама, папа и я» диэн спортивная семья диэҥҥэ олох кытталлар этэ, куруутун бастыыллар этэ. Үйэлэрин тухары чөл олоҕу тутуһан олорон кэллилэр. Биһи нэһилиэккэ бу Филипп Спиридонович Гуляев туһунан кинини биһи сүүрээччи, марафонист, мас ууһа, үчүгэй ыал аҕата, эһээтэ диэн билэбит. Уонна билинэбит даҕаны. Устар геройбут чэпчэки атлетикаҕа Россия уонна Саха сирин спордун маастара дьиэтигэр киллэрэн кэпсэтиибит салҕанна. Манна араас сылларга сүүрэн ылбыт наҕараадалара түмүллэн турара киһи хараҕар сонно тута хатанар эбит. Бу ити күрэхтэһиигэ ылбыт мэтээллэрим бу тураллар. Элбэх эбит этэ дьэ. Уонна күрэхтэһиигэ наар кыттан иһин миэстэлэһэр этим, ол мэтээллэрим барыта. Ол водоканалга кыттыбытым, онно ол мэтээлим баар. Онно барыта туох кулууптар гиэнэ, уонна Москва гиэнэ онно ханна эрэ баара буолуо. Уонна ханныктар кулууптар киэнэ да? Аа, кулууптар киэнэ, Байкалов киэнэ, Мачитов киэнэ. Уонна Быһый Баһылай гиэнэ, уонна Бүлүү Куорамыкы гиэнэ. Хас баары уопсайа? Үстэн тахха булуо. Аахпатаам үстэн тахха. Точно баар үстэн тахха. Уонна ити ветераннарга волейбол оонньуур этим. Ол мэтээллэрэ бааллар. Уонна ветераннарга сүүрэр, сүүрэр эти спартакиада баара буолар этэ. Ол аайы. Бу кэлин аҕуһуммун туохтааман тохтообутум. Ол онно ылбыт мэтээллэрим бааллар. Уонна республика гына бааллар туох экология гена баар. Уонна Юрий Сергеев гена баар Покровскай. Билэргэ булу Юрий Сергеевич. Билем, билем. Юрик өлбүтэ дии. Онно ити Мачытов туохха өлөчөйгө буолар, ол мэтээллэрэ бааллар. Суолаҕа Байкалап киэнэ буолар, ол мэтээллэрэ бааллар. Уонна Чымнаайыга Быһый Баһылай диэн баар этэ. Ол тэрийэ сылдьыбыта, ол мэтээллэрэ бааллара. Онон бүттэ. Филипп Гуляев Дьүлэйтэн ыал буолан күтүөттээн кэлэн баран оччотооҕу дьон сиэринэн элбэх үлэҕэ эриллибитэ мускуллубута. Ол быыһыгар хаһан бириэмэлэннэ да сөбүлүүр дьарыгын күн-ый оҥостон сүүрбүтүнэн барар. Билигин спортсменнар курдук туһа туспа графигынан күн ахсын сүүрүү диэн суоҕа, Сойуус саҕана сопхуостан ордубаккын үлэ күүрээннээх этэ. Элтон иккигэ кэргэннэнэмэ манна Черкаха көһөн кэлбиппит. Онно манна бу бу арҕаа бөһүөлэк дии. Арҕаа бөһүөлэккэ дьиэ атыылаһан олорбуппут. Мин буолла урут Таатта совхоз диэн баара, Таатта совхоз. Кириһээн Уйбаанович диэн дириэктэрдээх. Онно наар тутууга үлэлээбитим. Дьиэ тутар этибит. Өстөгүбү сыарҕа оҥорор этибит. Сайыннары, кыһыннары наар тутууга сылдьыбыт. Уонна совхозка оттуур этибит. Сайын биригээдэнэн. Тутуу биригээдэтэ диэн онно оттуур этибит. Оннуттан тутууга тутууттан Таатта совхоз пенсия таххыбытым. Онон бүттэ. Ити хас сыл хастаахха биэһэн биэскэр да? Аа, биэһэн биэспэр. Онтон тохтообутун да? Аа, онтон тохтоон. Манна туох бэйэм хаһаайыстыба тэриннээн онно сүөһү аас сибиинньэ гын тэр баар этэ. Отугун көрө олорбутум. Онно сайын оттуур этибит семьяны. Ол сүөһүлэрбитигэр аа Онон бүттэ оттон үлэм наар Таатта совхозка. Ол ол дьаҥын син биир сүүрэр этин. Аа, сүүрэн. Дириэктэрбит Кириһээн Уйбаанабыс өйүүр этэ бутайын. Машина гын биэрэн, барытын тэрийэн, эттибит да киирэн эттэхпитинэ дьэ барын диэчи. Баран онно-манна сылдьан совхозка туһунан дьэ үчүгэйдик кэпсээрин диирэ. Онно сүүрэн, көҥүллүүр аны үлэбититтэн. Тутууга үлэлиир дьэ буолан. Тутууга урут кыһыннары үлэлиирэ, кыһыннары дьиэ тутар этибит. Тохтообоккун, уоппуска ыллаххына тохтуугун аа. Онон бүттэ, тутууга наар сылдьыбытым, онтон пенсия таххыбытым. Тутуу үлэһитэ бэйэтигэр кэлин дьиэ туттубута. Ол иннинэ Чөркөөххө Таатта сопхуоска үлэ биригээдэтин кытта үгүс элбэх ыалы алаһа дьиэлээбит амарах сүрэхтээх киһи буолар Филипп Спиридонович. Спорка дьоҕур, тутууга дьулуур.